Астарлы ақиқатта бақаныстағы зорланған егіздер жайлы жаңа ақпарат. Негізінде ол қатын Арсламеде шатысқан кезінде. Неттің ғой сіздерге? Аслан деген баладан. Дегеніне қарағанда, Нұржамал өзі әкеп берді деді. Нұржамал қайда дегенде, жанымды тұрды деді. Алтын айтатын, мен бәрін біліп жаттым, мамам да қатысты деді. Әттен менде сонда немерім болғанда, немерім бейті қорқып, қазір сіздің көз жасыңызды біреуіне сеніп отқан жоқ, мүләйімсімеңіздер. Маман екеміз жыныстық қатыны жасап алақ сендер далада. Түре тұрындар 10-15 минуттік бізге. Тамыз айында Шолпанға да тап сондай қастанды қорлық жасалған болуы мүмкін. Сіз сол жерде білген бүкіл адам бәрін қылмыс келсін. Айтып отырмын ғой, мен сізге қорықтым деп. Кімнен қорықтың? Жаңа маусым дүйсенбі күні КТК-да.